Haino lamsogo North East Tripura nai tongnai joto khajani takhuk tei bukhuk songno, ang tongo norok logi Jemi Debbarma. Tei norokno chwng tini haino hai jora twi phaijakha koklam panda o, tabukni wngwi tongmani koklam panda. Tei ani yagrao achukjak chini sir Paritosh Debbarma, bono to chwng kwtal khe norokno sinimung rwna nangya, bono to joto hasteni lukurokno siniwi tongo, Tiprasa ni bagwi, dophani bagwi tei bubagrani logi o himwi samung tangbo tak tangwi tongmani. Hwnkhe puilano sano lamsogo chini North East Tripura habanongo. Ao, norokno bo hambai yapharo North East Tripura, chini Kokborok News Channel rokno, norok tini omo hai jorao norok ano lamsokmani bagwi belai hambai. Hwnkhe puila chengmani digi o chwng thalainai joto khajani takhuk tei bukhuk song, norok chwngno puilani simi paithak jora nai logi riwi tongdi. Tabukni je Tiprasa rok uanajak lai tongo kami amchai rogo, tamni hinmani le kwbangma lai thanai bisi kwdwkma rogo kwbangma thwngkwrwng bodol rok baino thwngjagwi phaio wai re wai. Tini tamni hinkhe Tiprasani bagwi kok sana hinwi tini ok bukcha tongwi lahar kasulaiwi sakni ri khibiwi bo choba khai thailaimani rogo chwng nugwi mankha. Hinkhe aswk simiya borok aswk thaimamani yagulo Tiprasa rokni bagwi kok saya chup khai tongmani tei social media o dada sida chwng obo bo lukurok nugwi mani swngmung tabuk achaijak. Tini CPIM no nornani bagwi se tini Tipraland sano ba Tipraland ma sano hwnwi je lukurok kok swngwi tongmani. Hwnkhe tabuk haino hai teisa bubagrani twiphang bai Tipra Motha party obo hai kheno BJP bai gwdalwi tabuk chongmari batainani bwskang salo tei salnwi salthamni yagulo no thangwi tongo. Hwnkhe tabuk lukurok kirilaijak swkangni haide laithangjak rokni haide thwngkwrwng bodol bai thwngjakma hai khe de obo bo taisa thwngjagwi achuk thaimamani yagulo Tiprasani kok saya wngwi pogwi thano. Obo hai khe kami amchaini lukurok uanalaijak. Abono twi le nwng hasteni lukurok ba nai tongnai joto khajani takhuk tei bukhuk songno nwng tamo kok sana muchung? Belai nangkukmani kok nini abo. O kok to nwng tabuk saka je abo nini swngmung kok ya. Kwbangma kami amchaio kwbangma lukurok o swngmung swnglaijak tei uanalaijak. Hwnkhe uananani bo ekta karon tongo. Tangwi hinmale kwbangma jorano doi chadi, doi chadi hinwi kwbangma borok doi chakha. Doi chamani pore o waisa o chwndwi chari rijakha. Aboni pore teisa doi chadi hinmani jorao doi no phano chwndwi da wngno hinwi kirimani chakha. A kirimani chamani no kisu songkhok bororok eba baksa baksa bororok buji sugya wngwi tongkha. Eba political je thwngnairok kwcharma jora abono political game thwngnani bagwi eba abono bwkhao kirimung tubunani bagwi borokno teisa haino hai chini Tipra dopharokno phemloknani bagwi borok a kok kwcharwi tongo. Tamo hwnkhe nini swngmung ang thaichungo bo khnakha je chini Tipra dopharok, chini Tipra dopharok hwnkha hwnkhe belai kheno bemaro kwlaijak hai, belai kheno jwngjalo kwlaijak, belai kheno yok sanani bagwi chaitugwi naijak. Tangwi hinmale a kok chwng swkango bo nukha, kwchak khailai naikhe da chwng yok samung manno hwnwi kwchak khlailai nailaikha. Abo wngya kuphur khlailai khe da chwng phurchasa wngwi yok samung manno abo bo naikha. Aboni yagulo kormo khlai naikhe da yok samung manno abo khlai naikha. Kwkhrang khlai naikha, yok samung da manno khlai naikha. Phiyaba kwbangma jorao no nai naidi, paithak jorao tamo wngwi thang hinmale jotono janija achukthaini bagwino himrumwi thango, janija achukthai mannani bagwi dophano yakarwi kwlangwi thango. Hwnkhe abo bai tabukni o jorao norok chwndwi chawi kirijak phano ang nongni channel ni bisingtwi chini Tipra dophani bororokno, chini Tiprasa rokno ang o kokno kwcharna muchungnai. Chini bubagra hwnkha khe kaham doi, bono chanani chwng kiriya, ma hai bono chanainani chwng kiriya. Tangwi hinmale o jaga norok nai naidi, kwbangma leader no phaikha, dophano songchanani, dophano mwthangnani hwnwi phaio, phiyaba sak sakni pod mannani bagwi, sak sakni post no romwi narwknani bagwi, ba sak sakni ang wngwi nagranani hwnwi chaitoknai mwmang leader chini bagwi nongkhorkha. Kwbangma jorao thaichino saka, kebo ba chwng sagori kwrwi khe choba ma khlaikha. Phiyaba aboni yagulo naikha je chwng Tipraland nangliya hwnwi borok bai gwdalwi thangkha. Aboni yagulo nwng thaichino saka, khoroksa khuruksu saka je chwng abo CPM sorkarno swbainani bagwi se chwng ma phaimani hinmani. A kokrok hwnkhe ang ma samani hwnkhe abo bongni bektigoto bekti sarthoni bagwi. Phiyaba bubagrani naharmung o jaga obo haiya. Bubagrani naharmung hwnkha khe puila ono sao, puila jati ulo party hinwi chwng chenglaikha. Chenglaimani yagulo puila bo jati, ulo bo jatini bagwi no samung tangnai hinwi chenglaikha. Aboni yagulo chini Greater Tipraland tubunani bagwi chwng chaitoklai tongo. Chaitokmani bisingo abo phat khe rigraya, bono compromise o chwng thangya kho. Chini je permanent solution ba constitutional solution borok rinani, borok agreement khlaikha. Agreement khlaimani bagwino tabuk bubagra bo chaitok kha je chwng chini motha ragwino tongnai. Motha ragmani ortho wngkha khe chini Tipra dopha ragwi jani jagao chwng achugwi tongnai. Phiyaba tabuk je election o participate khainani, tabuk election o participate khai tongo chini Raj poribar ni no, chini Raj poribar ni thangwi chwng ah jaga representative kok sawi kha hwnkha khe chini bagwi kaham wngnai. Bubagra abo hai kheno tabuk bui bai sunani thangkha hwnkha khe bubagra tini bo nije no bachawi mankha mo. Nini kok sasuya, manjumani kwlaio, tamni hwnkha khe ah jagao tini bubagrani hanokjwk, sorry, bibijwk, bibijwk Rajkumari Kriti Singh Debbarma tini chongmari patina thango. Phiyaba tini alliance wngyawi, tini tabuk Tripura hasteo jotoni hamjakmani bodol wngkha Tripura Motha Party ba Tipra Motha bodol. Tini saichung bachawi batayawi tamni bagwi BJP bai alliance wngnani nangkha. Abo bo tabuk lukurok swngmung tongo. Aw, abo bo kisa clear khainani muchungmani hwnkha khe, chini bubagrani je strategy ba bubagrani je technique, abo chwng sadharanto bhabe romnani khub kothin. Tamni hwnkha khe nainaidi, bubagra kuno din dophano swknuknani bagwi, bo sak chawi thangnani bagwi bo kuno din chaitokya. Aboni bagwi nainaikha tabukni o jorao bubagra actually politics no aswk hamjakya. Norok bo kaham kheno sai mano. Jodi no politics no hamjago hwnkha khe puila ADC o tongwi bo CM wngkhamu. Notoba oro wngkha o assembly o bachawi bo CM ni bo dabidar wngkhamu. Hai diba? Tabuk o jaga bo Lok Sabha election, Lok Sabha election o to bo participate khai tongya. Phiyaba o jaga o tini jekono party ni phano wngkha, Tipra Motha ni phano wngkha, borok bai paijaknai jat borok no jodi no bubagra ri rohor khe ulo thangwi paijakya, dophani bagwi kok saya bai kunu guarantee to tong. Tini BJP ni wngwi swkango rohorkha Rebati Mohan Tripura no, bo dophani bagwi tam kok sakha ba? Hwnkhe bono kwbangma borok no hamjakgwi rohorkha bwle chini Tipra dophani bagwi kok sawi tong hwnwi no. Hwnkhe abo hai kheno swkang rogo kwbangma borok no chwng MP rohorkha, kintu siring siring thangwi achugwi phaio. Ar sakni uansukmani bai borok sakno swkang chawi nagranani uansukmani bai dophani bagwi kok sanani kirio. Abo hai jagao tabuk chini je Kriti Singh, chini Rajkumari, chini Kumari, bo tabuk jodi no ah jagao thangkha hwnkha khe, bo bini sak chanani bagwi swkang wade uansukgrano, a kok bo chwng point o tubunani nango. Bubagrani uansukmung naidi, omswk khe chikon chikon kokno bo uansugo je chini Rajkumari bini thani mungsani obab kwrwi. Bini thani o mungsani obab kwrwi, bini ha bo nangya, rang bo nangya, nini pukhri khorcha mannani hwnwi bo nangna nangya, bo nok khungsa swkang tangna granani abo bo nangya, already borok established. Hai diba? Hwnkhe aboni bagwi ah jagao thangwi kiriya khaiwi o dophani bagwi bubagra bo sanai je o dopha no nono hamjagwi rohormani, nwng o dophani yoknani bagwi nwng kokma sanai. Hinphuru bini ki kok saya tongnai diba? O dophani bagwi main naharmung khe o jaga se. Aboni bagwi chwng symbol no torjakyawi, ani mote hwnkha khe symbol no torjakyawi bubagrani naharmung no, bubagrani naharmung kotor no naharwi chwng bono kwplai khaiwi chwng symbol no thangwi kok sarinani bagwi tiyar wngnani nangkha. Au, belai no khna khna khajani takhuk tei bukhuk song haino hai tei kaisa kok swngmung. Oro bo lukurokni je nukmani kami amchai rogo chwng kwbangma no nugo. Phiyaba chwng haste tabuk chalogwi tongnai BJP hapang tini khugo salai, samani khwnao kwbangma no social media rogo, "Sabka saath, sabka biswas." Belai no khwnatotok kokthai. Hwnkhe tini kami amchaio tongnai Tiprasarokni hal tabukbo o jwngjal bai kwrwngwi biyalo mangno kwlwgwi tongkho tabukbo. Tini kaisa jaga pherang chati kwrwi, kaisa jaga twi kwrwi. Hwnkhe tini obono swngmung lukurokni, tamni hinba tini Agartala hai sohoro hwnkhe kaisa kaisa palao khe kwbangma tini light naithok khe tonijak. Phiyaba tabukso jora nugwi mankha kwbangma thaiono current ba pherang chatini sep sap kwrwi, twini sep sap kwrwi, nok huk miya bwskang rogo chwng social media o nugwi tongo, obo hai wngwi tongo. Tini agreement ni kokthai tikisa aro kholnani muchungmani kok hwnkhe hai se tini triparty je agreement khlaimani, tini BJP hapang bai. Abo tabukso jora bisi 6 ba 6 year kawi thangkha, tabuk jora Tiprasa kami amchaio Sabka Saath Sabka Biswas ni samung tang bwtang rok tabukbo nukjakya kho. Hingke tini bo bai agreement khaiwi ha bubagra abo ki rwjaknai de? Swngmung abo bo important kok do. Thaisingo nwng je swngmani kogo, tabuk lukurokni bo o swngmungno. Phiyaba chini bororok bo rajniti o omswk kheno kwlwgwi thango. Jorao nwng nai di, kwbangma jorao no chwng naikha je Tipra dophani thansa o phailaikha. Phailaimani yagulo bo haino o kubuni bodol rok tubuwi kisa nono ahai rwnai, nono ire rwnai, nono rege kam khai di hwnma baino a jaga kha burumlai thanglai. Thanglaimani bai phemlokjak thani o actually chini bo durbolota tongo. Abo ma gosinai chwng, hai diba chini bo durbolota tongo. Ar je samani kok sabka saath, sabka bikas, sabka biswas mani tabuk sak jora, tini sak jora fulfill chwngno khlai rijak kho. Abo le ang publicly no gosio. Phiyaba bubagra chaitogwi tongo je borokni bisingtwi tabuk borokni yago khomota tongmani ba, central o bong yago khomota, state o bong yago khomota tongmani ba. Ar kwbangma jorao no chini Tiprasa leader rok bo sao le, chwng si central o tongo, chwng si state o tongo, chwng si rinai norokno hwnwi kwbangma jora kok bo rikha bwle na. Tabuk o kokno norok kubui khe phunuk di ta. Bubagra to nongni kokni mote no phaikha bwle. Norok central o tongo, oro bo tongo, hwnkhe ridi tabuk Tipra dophano ridi, Tiprasano ridi. Nono tabuk je bini no o jaga o bachari tongo, sudu se oro ni ya bwle nong BJP party o no bachari kha. Hai diba? Nongni BJP ni symbol bai no bachari kha. Tabuk norok sabka saath, sabka bikas khlai di. Ar abo khlai ya hwnkhe bwskango chini prokolpo, chini uansukjak, uansukmung tongnai no. Ar aboni bisingo je tabuk bubagra ni bisingtwi je agreement wnglaimani, abo kuno party bai agreement wngmani ya. Abo central government, state government tei Tipra Motha bai wnglaimani se. Aboni bagwi tabuk central o, state o je tongo, borok je khomota o tongo, abo borok bai gwdalwi phano chini dophani bagwi manmung mankha khe chini tamo khoti ba. Bubagra to oboni swkang bo option rijak je, je kuno party wngthung, je kuno party chwngno agreement khlai rinai rokno chwng borokno somorthon rinai, chwng borokno support rinai, chwng borokno phan rinai, a kok swkango no sajak. Hingkhe aswk din nasingmani yagulo tini jodi no BJP party eba central government, BJP party hinya khe, actually party bai obo agreement ya, norok kaham khe nai di, central government bai party, hingkhe tak central government no borok achukjak jehetu borok agreement khlaikha, abono jodi no implement khlai hwnkhe bwskangni salni halok kaham tongnai. Ar agreement khlai bo borok implement khlai ya hwnkhe bwskangni salo central government je phaio, government bai se agreement wngjak jehetu, a government bai chwng kok salainai. Agreement tei teisa nini kokno sachiya manjunani phaising thango, tamni hinkhe obo hai agreement to kwbangma bisi kutukma rogono chwng nugwi mankha, jemon 1949 Merger Agreement, aboni pore 1988 tini TMB Accord, tini 2017, 2019, omo hai kwbangma tini tak 2023-24 o bubagra twiphang bai tini o bukcha tongwi agreement wnglaikha, Tiprasa agreement ya khe ba triparty agreement. Hingke abo hai je lai thangnai bisi rogo tini Maharani Kanchan Prabha Devi je merger agreement khlaimani abo tabuk jora fulfill samung bwtang tangjakya. Tei aboni yagulo TMB je accord agreement khlaimani abo tabuk jora fulfill samung tang bwtang rok tangjakya. Tei abono lukurok ni swngmung tini o je bubagra ni twiphang bai kaisa agreement, triparty agreement khlaijakmani. A jagao prai soita point tongo. A soita point ni bisingo mungsa da samung wngya wngwi thano ba kaisa samung da rwjakno lukurokni belai kirijak. Aboni yagulo teisa BJP haphang bai alliance wngmani rokbo tongkosong lukurok belaino kirijagwi tabuk kok salai tongo. Abono twibo actually chini uansukthai kwbang kuk tongo. Ang thaisingo sakha, bubagrani uansukma belai kutuk, kutugo thangwi uansugo bubagra. Bubagrani uansukmung belai kutuk, bubagrani uansukmung belai kotor. Ar jorao jorani samung khlainani bagwi chaitogwi tongmani abo bubagrano no nukjago. Hingkhe aboni bagwi chini poito tongo, chini khatungma tongo, bubagrani bisingtwi wngnani sombhabona tongo. Ang swkango bo sao, swkango bo sao, jephuru chwng agreement khlaikha, agreement mankha, ao kaisa step, kaisa success ni step. A step kaisa par wngmani bai, ao chwng khatungwi mano. Phiyaba aswk bo over ta khatung khudi, ne ang le bektigoto ma kwcharo. Ang kuno party ni wngwi samani kok ya bo, party ni wngwi bo ang tabuk kok sai tongya, ani sompurno bektigoto, plus obo chini dophani bagwi chini uansukmung naharmungni kok se ang sai tongo. Obo ar tongthokgwi bo wngya khuble na, obo tongthokgwi wngya wngmani karon khe swkango kwbangma agreement wngkha, implement wngya. Karon tamo kaham khe chaitugwi naikha. Bubagrani uansukmung bo abono phaikha. Ang kha khlaio. Hwnkhe abo hai kheno je nai naikha, swkang rogo agreement wnglaimani tamo, state o kaisa government khaui tongo, central o tei kaisa government khaui tongo. Hwnkhe a jaga borok bai borok handle laijak, borok rohorna muchung khe borok rohorna muchung ya, borok rohorna muchung khe borok rohorna muchung ya. Aboni bisingo chini oroni MP swnamwi rohorjak, bo je bongni katputli cholinai, hwnkhe abo hai kheno chini samung, chini agreement rok implement khlaijakya. Phiyaba abono jorani bebaknino jora tongo wngma hai. Tabuk obo hai kaisa jora, obo hai kaisa movement, je o jorao tabuk central o borok khomota tongmani jora, state o borokni khomota tongmani jora, a jaga borok bo tabuk nai tongo je Tipra Mothano borok sai mankha je Tipra Mothao pura dophani hamjakmung tongo, bubagrani hamari a jagao tongo, oboni bagwi borok bai chwng yak kak khai wngya, borokni yago ma tongnai. Hinmani jorao jodi no koita tang wngwi tongkha hwnkhe nono agreement khai rogo hwnwi implement khainani bagwi chaitokno ba? Implement khaina bagwi chaitokla. Aboni bagwino obo kok swnglaima hai, kok swnglaikha, kok swnglaimani kwcharo jodi no a kokno kaham khe manjuya hwnkhe kailai panda sudu wngya wngthang bole. Hwnkhe abono jorao jodi no kaina rwkmaya hwnkhe tabuk bisi ba bisi dok lai thang hwnkhe a je chamri kwtal wngjaknai bo kubuni bai gwdalwi thango, a kanya kwtal wngjaknai bo kubuni bai gwdalwi thango. Aboni bagwi jorani bising khaui narwkya hwnkhe abo kwrwngsa jaga khe gwdalya. Abo hai kheno tabukni o jorao bubagrani naharmung je tabuk agreement bo wngkha, borok bo kok rikha, borok kok rimani logio tabuk borokno chwng logi riwi bongni kok mote chwng samung khai naigrana ta. Samung khlai naigrana, samung khlai nai borok chini agreement no jodi no implement khlaiya hwnkhe bwskang salo chini lama tongo le. Haiya bwskang salo borok baino chiro jibon tongna nangnai hinwi chini o jaga kuno agreement bo kwrwi, borok bai alliance wngmani bo kwrwi, kuno soi potro rilai chwng chiro jibon norok bai bwsang tongnai, obo hai kok kwrwi. Abo kisa bujina nango. Aboni bagwi o jagao chini je abo hai khe kha mithigwi tongnairokno ang request khlaio, kuno kha mithiknani kwrwi chini bagwi Rajkumari je Kriti Sinha je chini bagwi, Debbarma je chini bagwi tabuk bachaui tongmani, abo chini bagwi khorang twlangwi thanani hinwi se. Central o chini bagwi khorang twlangwi thanani bagwi, aboni bagwi uananani kwrwi, bo symbol o bacha, abo kotor kok ya, main hingkha khe bubagra saboni logi o tong, chini Rajkumari saboni bagwi tini o jaga khaprum phai tong, abono naharkha hingkha khe chini dophani oroi poroi ni lamani chwng kisa kisa le phiyokjaknai. Au thaching je samani kok haino hai ma sapiro. Sabka saath sabka bikas. Kwbangma kotor kotor gwnang gwnang rokni bikas wngkha. Chini Tipra dophani kwpalni birmanni bikas tabukbo wngya kho. Phiyaba tabuk kwbangma chini leader rok samani kok, kwbangma chini Jonojati Morchani leader rokno sama khnakha. Borokno sama khnakha agio chwng central o tongo, oro bo tongo, chwng bai tongkha hwnkhe si chwng si norokno bebak rinai. Tabukni o jorao au norok baino gwdal phaikha. Tabuk bwswk jorani bikas khai chwng bwskangni salo nainai, public rok chwng nai tongnai. A kok si, aboni bagwi je a kha mithiknai rok, norok kha lok di, bubagrano puitu toni di, chini Rajkumarino puitu khlai di, tai bwskangni salo borok bwswk jora chwngno bikas khlai, chwng abono naisingwi bwskang yakni chwng ma selai. Teisa swngna muchungmani teibo kwbangma lukurokni chwngno swngmung yapharwi rohorjak ba tini norok hai samung tangwi tongnai, dophani samung tangwi tongnai, tei borokno chaya lamani suja lamao phai norok tini twi dului thangnai ba. Haini bagwi teisa kok salaite salaite teibo kok pholokmani. Chwng nugwi mano bubagrano joto hani bwsarokno poito chao. Tei thaisingbo saka Tripura hasteo jotoni hamjakmani bodol wngkha tabuk Tipra Motha bodol. Hingkhe a jagao tini kwbangma Tiprasa lukurok tini nokni YTF ni hoite ba sikla phankrak tini Tipra Motha bodolni hoite himani kaisa social media o viral wngmani salnwi saltham swkang. Tini bubagrani kaya mayano sogwi kablaiwi bubagra Greater Tipraland riwi manliya. Tini bo BJP bai alliance wngwi aswk thaini bagwi tini bo yapri sewi paikha. Phiyaba tei kaisa obo bo swngmung tini no compromise bubagra hini himani yagulo tini borok obo hai khe bubagrani kaya maya soklainai o lukurokno le nwng tamo kok sana muchung? Ang borokno kok kwcharna muchungo, phayung song, takhuk song. Ang kwbangma jorao no ma sao, dophani samung tangna thangtani kuno din over excited tangdi, over emotional tangdi. A jagao belai over excited wngmani bai, belai over emotional wngma bai lama ta korokhudi. Tamni hwnmale, nainaidi, kwbangma borok tongo abo hai over tini je maya kaya swnamwi soknai rok, tini je banner swnamwi soknai rok, putla swnamwi soknai rok, photo swnamwi soknai rok, mangpili swnamwi soknai rok ta. Soklaio, chiriklaio, bubagra tangwi hai riliya, iri riliya. Koyek din pore nwng nainaidi, amo hai borok rok no kuno ekta post o tongkhai, a post ni jodi no norwi ri rimani pore o borokni tongmung aphuru nainaidi. Ang joto borokno saya, baksa baksa ni tongmung srai srai nukjagwi thangnai, bwswk jorani dophano hamjak, bwswk jorani party post no hamjak. Tini jodi no kaisa post kaham o tongwi tongmani, bono khwnano nwng dophani bagwi sacrifice khaidi, nini o post no yakargradi, tei khoroksano ma riganai. A borok kunu din a post yakarwi manglak. A post yakarnani thangkha hwnkhe bo tei kaisa bodolo se torwi saka habwi thangnai. O kwbangma nukha bwle chwng abo hai rok, je abo hai khe dopha, dopha, dopha hinwi chirikhoknai rok. Dopha, dopha, dopha hinwi chirikhogo, kuno na kuno ekta kok milijakya hwnkhe, bongni mote wngjakya hwnkhe. Are bubagrani naharmung kotor no naikhe diba, bubagrani uansukmung kotor no uansukgra diba, bubagra nono ano tamo khlaina nai tongkha, bo nije post naiya, bo nijini nok huk khibiwi, nije lengprowi sori hamya kwlaiwi, dophano mungsaya mungsa bai phiyogwi kwlang thangmano hwnwi je saitugwi tongma jaga. Nwng khe nogo asugwi o koyekjon media tubuwi, mobile chagwi, phunukha, emotional phunukha, over excited wngkha, abo bai wngya khurle. Abo hai kwbangma no chwng nugo, abo hai khe belai khakla bui dopha, dopha, dopha hwn sao, aboni pore hwnkha khe dopha, dopha, motha, motha hwnnai. Kisisa chwng post tost ni jorao, candidate ni jorao kha kheklaikha, tei kaisa bodol bai kha boromwi thangkha. Abo de tongmung, abo tongmung chaya kho, aboni bagwi aswk over excited ta wngdi, dophani samung khainani hwnkhe aswk over emotional ta wngkhudi, kha logwi naisingdi, bubagrani naharmung kotor, bubagrani je uansukmung kutukno uansugwi chwng yapri ma selainai, bwkha ma lokganai, hai diba? Aswk bosor si bwkha logwi phaikha chwng, 75 bosor lai thangkha, bwkha lokmang lokmang, tabukbo chwng yoksamung maya kho. Hwnkhe chwng bubagrano tei kisa manai simi oro ang kaisa ma sana naio. Chwngbo abo hai khe bwkha jodi no lokmung kwrwi hwnkhe tini Bharat bo sadin wnglak khamu bwle. 200 bosor sason khlaijak kha, 200 bosorni pore o yokmung mankha. Hai phano tabuk chwng bubagrani bisingtwi naharwi naikha hwnkhe chwng aswk 200 bosor le nanglak hwnwi kha khlai. Chini o Tipra hao chwng chini manthai, chini je solution wngnani 200 bosor le nanglak kha khlaio. Bubagrani bisingtwi chwng bini naharmungno bo jaga yapri se, bini yapri semao chwng bini hamjakmungno borom riwi logi riwi tongkhai bo bisi kwdwk sal phnangyawino chwngno mungsa mungsa ring kwlangnai. Aboni bisingo chwng nugo nukha, bini pholafol nugo nukha. Bwskangni salo teibo nainani bagwi tiyar tongthung, kha lomdi. Belai no nangmani kok tini lukurok norok khnawi mankha na. Hwnkhe obo hai khe teibo chini jorano chwng jora kolok tongo ba chwng pholokmani bwkhak thanai norok obo hai khe chaiwi nai tongdi. Tamni himale tei kaisa kok swngmung tini bubagrani logi tongnai phaising nwng kok saka. Hai phano teisa swngnani phaisingo ang thangmani kok khe hai je chwng nugwi mankha, tini TSP party bodol hwnwi kaisa bubagra bai gwdalwi agini simi no tongwi phaijak. Je tabuk teisa borok haino hai bubagrani kok rok tini samani khna kwrwi. Abono chini Tiprasa kok bai khe to phatara, cheng chengra. Obo hai hwnwi bodol kaisa tabuk. Tei chongmari o bubagrani bagwi Tiprasa hinjaknai rokno je party khlai tongnai rok, borok kumuni yapri sewi bubagrano tini khuk sitra sawi bubagra kok thik kwrwi phungo samani kok sarigo kwrwi. Phiyaba tini bubagrani phaisingo naharwi naikhe hwnkhe bubagra Tiprasani bagwi nugwi mano je o bukcha tongwi Tiprasa dopharokno mwthangnani bagwi sirikhogwi tongo. Phiyaba a jagao borokni tamo uansukmung rok tongna nini phaisingo, borok tamni bagwi hai? Actually, tabuk a jagao kok hwnkhe belai important kok abo do. Tai tamo bodol, tamo bodol ya, abono khe sana thangliya. Phiyaba o kokni mudda kok hwnkhe, main kok oro tongmani kok hwnkhe abo se hamjakma bai chwng kwbangma hamyano phobwi rwui mano. A kok chwng poito ma khlaigranai. A kok poito khlaimani logio je abo hai kok phatara saui tongnai, oroi poroi khlainani chaitugwi tongnai, abo hai rokno chwng ignore khlai khe chagrao. Ignore khlaiwi, phiyaba ignore khlaiwi hwnwi bono khitarwi ta rohor khudi. Ang khe a kok se sana naio to. Bono bo nwng hamjakmung ridi. Ang tini srai srai kok sanani naio. Borokni ang bumung khuna thangliya hinphano. Jephuru chwng Tipra Motha NGO tongkho aphuru. Tipra Motha NGO tongmani jora borok belai kisisa. Baksa baksa kokno sakha hwnkhe chajakya rok wngo. A jorao kubuni bodolo samung khai tongnai rok kwbangma jorao no chwng borok kisisa bai sara Tripura gurimani jorao chwng kok piru bubagrani bisingtwi thansani kok pirphuru. Aphuru kwbangma borok warning rikha, social media twi warning rikha, phoning o warning rikha, kwbangma kheno abo hai kheno warning rikha, kok hamya saka, kok sitra saka. A jorao bo ang thaisa phano borokno kok hamya bai kiphilmani kwrwi. Phiyaba a borok tabuk kha nangwi o Tipra Motha o phaiwi samung tangwi tongo wngkha khe. Tini je obo hai kok phatara sawi tongnai, kok ulta pulta je sawi tongnai rok, borok bo khna soni ono kiphilwi phaiya, abo hai kuno guarantee to de tong ba. Aboni bagwi borok jephuru nangya kok sawi tongo wngkha khe, aphuru borokno bad riwi tonigadi. Jephuru nangmani kok sabai phinai, dophani bagwi samung tangbai phinai, chwng accept khaina hanai. Hai diba? Tini tabuk chwng je public hwnjaknai rokbo, je society ni borok hwnjaknai rokbo, Tipra dophani borok rok hwnjaknai rokbo, je rio abono chao, je rio abono chao hwnkhe ba bohok nosto wngwi thwinai bwle. Tini nwng kaisa nukhungo nograi kawi kha. A nukhungo nono hamjagwi wahan bo rikha, tohan bo rikha, puhan bo rikha, chakhwi bo rikha, mwkhwi bo rikha, budok bo rikha, mosdeng bo rikha. Aswk kwbangma item rio hwnwi nwng ki jotono thumwi chawi da manno ba? Jotono thumwi chanani thangkha hwnkhe nini bohok deranai, bohok derawi khiu kwbao wngwi, emonki nwng hospital o kwlai nini bwsak beli phano thangwi mano. Obo hai kheno chwng tabuk joto bodolni kok khnana thangkha hwnkhe, o bodol bo o kok kaham no sao bwle, kok kubui sao bwle, o kubui ta bubagra chwngno thokaina nai tongkha, hai tei tongkha. A uansukmungo belai thangkha hwnkhe, belai kheno jwngjalo kwlainai. Aboni bagwi tabuk nono mui rikha, sat atta mui item phano rikha, a jagao tabuk daitto hwnkhe nini ani daitto se. Nwng bobono thokjak. Wahan bahan puhan rikha hwnkhe, puhan dami hinphano aboni sai wak bahan no ang tei kisa thokjak kuo. Abo jani ja matter do. Aboni bagwi ang pun bahan bai wak bahan jodi tongo hwnkha khe, ano jodi select khai di nwng bobo chanai hwnkha khe, ang le wak bahan no chanai. Nwng tei khoroksa sanai ang wak bahan bo chai maya, pun bahan bo chai maya, ano a sini di. Kailai bandaro bo chwng thangkhe ba kubuni bandaro bo thangkhe nukya diba? Wak bahan songmani pore o tok bahan ma songo, tok bahan songmani pore o a ma songo. Tangwi hwnkhe baksa wak bahan chao, baksa pun bahan chao, baksa a chao. Hwnkhe aboni bagwi no tal oro kok hwnkha khe nwng bwswk jora accept khlai man, bobono nwng accept khlai man, nwng bo chamungno accept khlai man. Hwnkhe o jaga ang muini kok samani logi o, mui hwnkhe kwbangma bodol romdi nwng, o bodol, o bodol, o bodol kok sai tongmani. Muino nwng mo, muino thokjak nwng abo accept khlainani khlaiya nini thani. Kintu bubagra khe mai hai se. Bubagra khe mai hai. Bo jesa mui bai phano mai nangnai no nangnai, ar o mai nono som bai phano chariwi mwthangwi tongnai. Abo wngkha chini bubagra. Aboni bagwi chini bubagra no chwng borom khlaithai. Bubagra chini bebago no nango, chini langmao chwng jodi no chini dophano phiyoknani lamao himwi thangnani hwnkha khe chwng bubagra no poito khlaiwi bono chwng belai kheno nangkugo, bono se poito khlai di, sabo bo bodol tamo sawi tong, abono ignore khlai gadi. Ao, norok teisa khe nangmani kok khnai mankha, khajani takhuk tei bukhuk song, phaidi, chwng jora kwbangma naiwi paithakni digo chwng henderi chini o pandano chwng kholobra phaising thanglainai. Paithakni swngmung tei sahaino haino chongmari bwskango phai tongo tabuk. Tini batainai bodol Tripura hasteo kwbangmano tongo, tamni hinkhe CPM, Congress tei obo hai kwbangma thwngkwrwng bodol Tripura hasteo kwbangma tongo. Hinkhe tabuk BJP bai Tipra Motha tei IPFT khoroktham khlaiwi je chongmari bataina thangwi tongo. A batai thani o norokni bwskango tabuk buphuruni simi norok chengjaknai o awaimung, chongmarini awaimung tei buphuru rogo norokni o yapri senani bagwi norok nokni lam rinani hinwi tongo. Abo rok bo kisa naitongnai joto lukurokno sai khna rwdi. Ao, chini lam suru no wngwi thangkha. Tini ni simi chwng kok lam twi bo samung wngkha. Chini thangwi phai tini tongthani bebagono chini suru no wngkha. Tabuk obono kok sana nainai je bwskangni chongmari abo chwng bubagrano naharwi tei bubagrani naharmungno naharwi chwng a chongmari o yapri ma selainai. Tabukni o jorao chini Rajkumari je chini bagwi o jaga vote participate khlai tongphaimani bo symbol ang abono ma sao thaisingo bo bodolo bo bachai tong, bo symbol o bachai tong, abo tabuk chini thani important ya. Tamni hwnkha khe chini bagwi kok sawinani bagwi chwng tabuk biyang twi bono rohor khe chagra. Abo se, aboni bagwino chini samung buphuru simi chengjaknai abo haiya, chini samung. samung already no chengjak kha, tabuk tiyar tongo, tabuk chwng nogo nogo thangwi khugo khugo salainai, bujilainai, je buji maya wng tongnai rok borok ma bujinai, ar tini ni bisingo norokni o channel ni bisingtwi je nugwi tongnai borok thani bo ang paithak kogo abono request khlainani nainai, please norok tabuk apatoto bodol no twilai kok ta bangkhudi, symbol no twilai kok ta bangkhudi, bubagrani sakao je kok ruju tisamani, bubagra saka je kok hamya silchawi tongramani, bubagra chwngno thokai da rino, tamo da khai rino, swkangni bodol hai da khaino, swkangni neta hai da khaino, mani abono norok mwthak gra twi tangwi hwnkha khe swkangni bai tabukni belai pherlaijak, swkangni hwnkha khe bo je main podo tongnai rok borok phaikha, alliance o thangkha, ang swkang minister ma nagranai, ang swkang cabinet o ma thangranai, ang swkang o post kotor ma nagranai, abo hai khe samung khlaimani nukha. Chini bubagra jeswk dophani bagwi samung khairwk khairwk, bini post no yakarwi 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 dophani bagwi nangkhugwi tongo tongo. Chwng nugwi tongo bole, hwnkhe ah jagao bo jaga bubagra chwngno phemloknani. Bubagra tam chwngno phemlogwi bo tamo naharnani naiba? Abono swrai swrai hindi bubagra bo phemlogwi jodi no ang MP bachanani, hwnkhe to bono phemlok nani. Swkango jodi no assembly election participate khlaiwi, bo bachawi bo CM nani ba deputy CM nani muchungmani da, hwnkhe abono se phemlok nani. O jaga chwng phemlok mungsa nuguriya, aboni bagwi bubagrani yapri semani soino tongo, bwkha lokdi, nasingdi, jorao, jorani samungno chwng ma tanglainai, jorano chwngno teisa kok sapinai. Jotono no belai hambai, norok tiyar tongdi, je khnai tongnai rok bo haino. Chini Rajkumari no kwbang vote bai rwui, chwng kwplai kwlaiwi central o chini khorang twlang thangnai bagwi, bono chwng suri rinai bagwi ang o channel ni bisingtwi norok thani kok kwcharo. Ang norok khnai mankha chini tabukni nangwi tongmani koklam panda tei norok nai tongo North East Tripura channel. Hwnkhe obo hai kheno chwng teibo nokni bwskango Tripura hasteni uansuk kwrwng ya khe kerong kwrwng ya khe ba thwng kwrwng bodolni phaisingtwi chwng norokno bongni khuktwi tabuk nangwi tongmani koklam pandano chwng twi phai tongo, obo hai kheno norok soyawi nai tongdi. Tei norokno obo hai khe sal soyawi chwng norokno phunugwi tongnai, sano chwngno jora kisisani bagwi chwngno tongkesepni bagwi phano jorani bagwi belaino hambai. Norokno bo pai belai.